Hola mis Lady Lovers, ¿cómo están? Yo soy Lady y hoy día vamos a hacer un video súper especial que me hizo una Lady Lover, Jessica Quispe, y quiero mandarle un gran saludo y un gran abrazo para ti en el otro video también. Y era el reto de comer una fruta o verdura que no me gusta, y la fruta o verdura que no me gusta es la cebolla. ¿Por qué? Porque no me gusta especialmente en el escabeche de pollo. ¿Por qué? Porque, miren chicos, más bien para que lo vean ustedes. El plato que me he servido es mío, que es un escabeche de pollo que pues es delicioso. A mí me encanta porque mi mamá siempre me lo prepara. Es una comida preferida mía, pero lo malo es que no me gusta. A mí me encanta el juguito que me da, pero no me gusta la cebolla que me da, chicos, y me da náuseas. Así que vamos a empezar. Y bueno chicos, en este caso traje una agua porque siempre una comida se come con una bebida que sea tibia, nunca se come con una gaseosa. Por eso traje una manzanilla rica para pasar esta cebollita de acá que está acá. Bueno, vamos a empezar comiendo la cebolla, pero primero voy a empezar a orar, así que bueno chicos, ya oré y ok, vamos a empezar a comer. Quiero empezar con una... Ya. Tengo miedo. No lo puedo pasar. No lo puedo pasar. Ya lo pasé. ¡Qué asco! Y bueno, para ser más valiente no voy a probar ni siquiera una, sino varias. Y aquí tengo un montón, porque nunca había comido cebolla así sancochada, no sé qué cosa. Y lo peor es que me han dado mucho. Producción, ¿no me puede dar un poco menos? Producción. Ya, me voy a comer solo estas dos, nada más, porque son las más grandes y lo demás no me como. Porque parece que hay un bicho ahí. Ya bueno. Bueno, vamos a seguir comiendo las dos últimas cebollas, chicas. No he comido las demás porque pues no quiero reclamar a la producción. Ok, vamos otra vez con la siguiente. Todo por una Lady Lover. Bueno, puedo. No puedo. No puedo, chicos. No puedo. Estoy pasando poco a poco. Chicos, estoy tomando rápidamente agua por agua porque no lo puedo pasar. Ya lo pasé. Bueno chicos, bueno chicos, mi perro está ladrando, perdonen. Bueno chicos, esto ha sido todo por el video de hoy que me ha retado Jessica Quispe de comer cebolla, chicos. No lo puedo aguantar, chicos. Bueno chicos, si les ha gustado el video ya saben, denle like, suscribirse aquí abajito en el botoncito rojo y activen la campanita de notificaciones para que no se pierdan ningún video como este. Y bueno, chao, todo por ustedes. ¡Mua!